Ukuri gushirira mu kuyaga. Aba bana b'abigeme bacu turakwiye kubayagisha, apana kuza kwikangata hageze ko baja kubaka. Hariho n'abatabayagisha n'ijya minsi hageze kuja kubaka batabayagisha. Kandi mugabo kumuyagisha ku munota wa nyuma biragoye, biragoye, ntavyo uronka, ntavyo uronka. Ariko yakuze muganira, muganira pole pole, niho uronka ivyo muyaga. Usanga rero uyu munsi dutunze abana badutinya, ugasanga abana baratinya abavyeyi, kandi uko gutinya kukavamwo nyene, kukavamwo kumva batabakunda. Ugasanga umwana yagiye kuyagira uwundi kandi afise umumama wiwe afise ubwenge utagira ngo ntabwo afise, ugasanga yagiye kuyagira uwundi. Kubera iki? Kubera tudafata uyu mwanya kugira ngo tuyage utuntu duto duterega. Muhera kuri bito bito, bito bito bikaduga bikazana binini. Ikiyago kirakenewe mu muryango, kandi abamama ni twebwe bo kubikora. Yemwe, ibi byo kubabera akarorero, ndifuza yuko abavyeyi tubera akarorero abana bacu. Ariko mu kubabera akarorero, baraturaba ibyo dukora, baraturaba uko twifata mu miryango, bakaraba uko mubanye wewe n'uwo mwubakanye, bakaraba ukuntu muyaga, akaraba ukuntu mwishura, bakaraba ukuntu mwishurana, ukuntu mubayeho. Burya barabaraba cyane, ntimuhaze mwibaze ngo ntibabaraba. Burya barabaraba. N'ubwana butoya hari igihe uza wumva karavuga ngo mama yamwishuye nabi papa. Erega aba yavyumvise yuko yamwishuye nabi. Abana barabaraba ukuntu mubanye mu miryango, uko mwishurana, uko mwifata hajya ku mugoroba, mubayeho gute, bimeze gute, barabaraba. Turakwiye rero kubabera akarorero. Ntuhirahire ngo wishure nabi uwo mwubakanye umwana yumva. Ni bimwe byo kwiba uhetse ukigisha uri mu mugongo, azoba ariko arabibona, azoba ariko aravyumva, nawe bizogaruka, nawe usange niko yabaye, uzoba uriko uramwigisha ivyo nyene. Muri uku kwicara hamwe, twicare tuyage duto duto, biduge bishike kuri binini. Ni muri uku kuyaga haba impanuro, ukamuhanura uko akwiye kwifata mu mibereho ya misi yose. Ni muri uku kuyaga umuhanura ku vy'inyambaro. Ubona ko hariho abana dutunga usanga bagenda gusa kandi ari abacu. Ni muri uku kuyaga. Iyo aka kanya katabonetse, uza usanga afite baduciye mu myanya y'intoke bagiye. Rero tubabere akarorero, ariko kandi tunayage, bizoba ari vyiza cane, uzosanga byafashije abana babikuriremwo.